Que la paix de Dieu soit sur toi ce matin. Sur la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu, nous allons ensemble méditer et prier sur le psaume 15. Cette prière est un appel à la sainteté et à la fidélité devant notre Père Céleste. Prépare ton cœur à recevoir la puissance de la parole et laisse cette prière t'édifier. Abonne-toi et partage cette vidéo pour que d'autres puissent entrer dans l'intimité avec Dieu comme toi. Seigneur, au matin de ce jour, je me tiens encore dans ta présence et je lève mes yeux vers les collines éternelles d'où me viendra le secours, car mon secours vient de toi, Créateur des cieux et de la terre, et aujourd'hui je poursuis cette méditation profonde sur le psaume 15, cette parole brûlante qui résonne comme une invitation céleste à marcher dans la sainteté et dans l'intégrité afin d'être trouvé digne d'habiter dans ton sanctuaire, et mon cœur brûle. Mon âme soupire, mes lèvres proclament que je ne veux pas être un visiteur occasionnel de ta gloire mais un résident permanent de ton intimité. Oui, Seigneur, je veux habiter dans ton tabernacle, je veux demeurer sur ta montagne sainte, je veux être enraciné dans ta présence de jour comme de nuit, je veux respirer ton atmosphère divine et marcher dans la lumière de ton visage. Et c'est pourquoi, Père, je viens encore t'offrir ma vie en sacrifice vivant, saint et agréable, afin que tout ce que je suis soit consumé par ton feu et transformé par ton esprit, car je sais que sans la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Alors sanctifie-moi encore, purifie-moi encore, élève-moi encore, afin que je devienne un instrument pur pour toi et que ma vie entière reflète la beauté de ton royaume. Seigneur, ton psaume m'enseigne que celui qui veut demeurer près de toi doit marcher dans l'intégrité, et je réalise que l'intégrité n'est pas une option mais une exigence, ce n'est pas une façade mais une nature, ce n'est pas un masque mais une vérité profonde. Alors je t'invoque aujourd'hui pour que mon cœur soit entier, qu'il ne soit pas partagé, qu'il ne soit pas divisé entre le monde et toi, mais qu'il soit totalement à toi. Car un cœur divisé ne peut pas demeurer sur ta montagne, un cœur partagé ne peut pas rester dans ton sanctuaire, et je choisis aujourd'hui de t'appartenir sans réserve, je choisis de t'offrir tout ce que je suis, je choisis de marcher dans la lumière de ton intégrité, je choisis d'être vrai même quand cela me coûte, je choisis de refuser le compromis même si le monde entier se moque de moi, car je préfère perdre le monde et gagner ton approbation plutôt que de gagner le monde et perdre ton regard favorable. Alors rends-moi intègre, Seigneur, rends-moi vrai. Rends-moi stable, rends-moi solide, afin que ma vie soit un temple où ta gloire réside sans cesse. Père éternel, ton esprit me rappelle ce matin que la justice n'est pas seulement une affaire de parole mais de pratique, car il est écrit que celui qui veut demeurer près de toi doit pratiquer la justice. Et je comprends que cela signifie être cohérent entre ce que je proclame et ce que je fais, être fidèle dans mes actes comme dans mes prières, être constant dans mes choix comme dans mes paroles. Et je t'élève ma voix aujourd'hui pour t'implorer de faire de moi un ouvrier de justice, que mes mains soient des instruments de droiture, que mes pieds marchent dans le sentier de l'équité, que mes pensées soient gouvernées par ta loi parfaite, que mes décisions soient imprégnées de ton esprit, que ma vie entière soit une œuvre de justice sous ton regard, afin que lorsque les hommes me regardent, ils ne voient pas mes faiblesses mais qu'ils discernent ton caractère en moi, car ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit en moi, et je veux que chaque acte que je pose devienne une semence de justice qui produira une récolte de paix et de bénédictions éternelles. Seigneur des armées, ce psaume déclare aussi que celui qui veut demeurer dans ta présence doit dire la vérité selon son cœur, et je réalise que la vérité n'est pas seulement dans mes paroles mais dans ma nature intérieure. Alors, Seigneur, je viens t'implorer de remplir mon cœur de vérité, de me rendre transparent devant toi, de me délivrer de toute hypocrisie, de toute duplicité, de toute fausseté, car il est possible de tromper les hommes. Mais il est impossible de te tromper toi, et je refuse de vivre dans le mensonge, je refuse de bâtir ma vie sur l'apparence, je refuse de cacher ma nudité spirituelle derrière des vêtements de religiosité, je veux être vrai, je veux être authentique, je veux être transparent devant toi. Et je t'invoque, Saint-Esprit, souffle de vérité, viens éclairer les recoins sombres de mon âme, viens révéler les zones d'ombre que je garde encore cachées, viens mettre à nu les illusions et les faux semblants, afin que je sois pur, sincère et vrai devant ton trône, car tu es le Dieu qui cherche des adorateurs en esprit et en vérité, et je veux être trouvé parmi ceux-là. Ô Seigneur, au matin de ce jour, je médite encore sur cette exigence, il ne calomnie point de sa langue. Et je t'avoue que mes lèvres ont parfois glissé, mes paroles ont parfois blessé, mes propos ont parfois détruit, alors je viens humblement t'implorer de pardonner mes fautes, de laver mes lèvres avec le charbon ardent de ton autel, comme tu l'as fait avec le prophète Ésaïe, afin que ma bouche soit purifiée, que mes lèvres soient sanctifiées, et que désormais ma langue ne serve plus jamais à détruire mais à édifier,
car je veux être une source de vie et non un canal de mort, je veux être un messager de paix et non un instrument de division, je veux être un prophète d'amour et non une voix de malédiction. Alors Saint-Esprit, prends le contrôle total de ma langue, dirige mes paroles, inspire mes discours, afin que ce que je prononce devienne des semences de bénédiction qui porteront des fruits de réconciliation, de guérison et d'édification. Dieu de sainteté, je proclame encore ce matin que je choisis de ne pas faire de mal à mon prochain, même si l'offense est grande, même si la blessure est profonde, car je sais que celui qui se venge ne reflète pas ton caractère, mais celui qui pardonne et qui aime reflète ton cœur. Alors je choisis de pardonner, je choisis d'aimer, je choisis de bénir même ceux qui me maudissent, car en agissant ainsi, je ressemble à toi, et je sais que tu te plais à demeurer auprès de ceux qui choisissent la voie de l'amour malgré la douleur, la voie de la miséricorde malgré l'offense, la voie du pardon malgré l'injustice, et je proclame que par ta grâce, je marcherai dans cet amour, et que ma vie sera un canal de bénédiction pour les autres, car je veux habiter dans ton sanctuaire, je veux demeurer dans ta présence, je veux être à l'image de ton Fils bien-aimé qui a pardonné même à ses bourreaux sur la croix, et qui a manifesté un amour plus grand que la haine des hommes. Seigneur, ton psaume dit encore que celui qui t'appartient méprise ce qui est méprisable et honore ceux qui craignent l'Éternel, et aujourd'hui je prends position, je me dresse comme un témoin de la vérité, et je proclame que je mépriserai le mal, que je mépriserai l'injustice, que je mépriserai la corruption, que je mépriserai la méchanceté, que je mépriserai les vanités de ce monde, que je mépriserai les idoles de mon époque. Mais que j'honorerai ceux qui t'aiment, que j'honorerai ceux qui craignent ton nom, que j'honorerai les serviteurs humbles qui travaillent pour ton royaume, que j'honorerai les intercesseurs cachés, que j'honorerai les missionnaires oubliés, que j'honorerai les saints qui persévèrent dans la foi malgré les épreuves, car ce sont eux qui brillent comme des étoiles dans le ciel éternel, et je veux marcher avec eux, je veux marcher dans leur sillage, je veux partager leur couronne, car leur récompense est grande auprès de toi. Seigneur, alors que l'aube se lève sur ma vie et que ce jour m'est encore donné comme une preuve éclatante de ton amour, je viens m'approcher de toi avec un cœur tremblant mais rempli d'espérance, car je sais que tu es fidèle à ton alliance et que tu ne rejettes pas celui qui t'invoque avec sincérité, et aujourd'hui encore, au matin de ce jour, je viens me prosterner devant ton trône de grâce en méditant sur les paroles sacrées du psaume 15, qui nous rappellent la sainteté, la droiture et la pureté de ceux qui auront le privilège d'habiter dans ton sanctuaire et de demeurer dans ta présence glorieuse. Oui, Père éternel, tu poses la question solennelle, Seigneur, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Et à cette interrogation brûlante, tu donnes la réponse qui éclaire nos âmes. C'est celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Alors aujourd'hui, Père, je me lève avec cette détermination, avec cette soif ardente, avec ce désir brûlant de marcher dans l'intégrité, non pas une intégrité façonnée par les hommes ou dictée par les apparences, mais une intégrité née de ton esprit, forgée dans la crainte de ton nom, enracinée dans la parole éternelle qui demeure à jamais, car sans cette intégrité, je ne pourrai jamais me tenir devant toi, je ne pourrai jamais contempler ton visage ni être reconnu comme ton serviteur. Alors, ô Dieu, au matin de ce jour, purifie mes pensées, lave mes mains de toute souillure, sanctifie mes lèvres de toute parole vaine, et rends-moi digne d'être appelé enfant de lumière, afin que je marche non dans l'ombre du compromis mais dans la clarté éclatante de ta vérité. Éternel Tout-Puissant, toi qui sondes les cœurs et qui pèses les reins, viens sonder ma vie et dépouille-moi de tout ce qui est mensonge, hypocrisie, duplicité et corruption intérieure, car il est écrit que celui qui t'appartient doit non seulement proclamer la vérité, mais aussi la vivre dans les replis cachés de son âme, et je ne veux pas être de ceux qui honorent Dieu de leurs lèvres tandis que leur cœur est éloigné de lui, je veux être trouvé fidèle, vrai, droit, juste et pur, afin que les paroles de ma bouche et les méditations de mon cœur soient agréables devant toi, mon rocher et mon rédempteur, et c'est pourquoi, dès l'aube, je crie à toi, arrache de ma vie toute racine de mensonge, déracine toute graine de trahison, consume par ton feu saint tout ce qui est falsification et apparence, car je veux que mon cœur reflète la lumière de ton esprit et que ma bouche proclame la vérité de ton royaume, afin que lorsque je parle, mes paroles ne soient pas vides mais pleines de ton onction, qu'elles deviennent des épées de l'esprit qui brisent les chaînes de l'ennemi, qu'elles deviennent des flèches de vérité qui percent les ténèbres, et que dans tout ce que je fais, ma vie devienne un témoignage vivant de ton intégrité et de ta justice éternelle. Ô Père de gloire, dans ce psaume, tu nous enseignes encore que celui qui t'appartient ne calomnie point de sa langue, il ne fait pas de mal à son semblable et il ne jette pas l'opprobre sur son prochain. Alors aujourd'hui, Seigneur,
viens sanctifier ma langue, car je reconnais que la mort et la vie sont au pouvoir de la langue, et je ne veux pas que mes paroles deviennent des flèches empoisonnées qui blessent mes frères et sœurs, je veux que mes paroles deviennent des sources de vie, des fleuves de consolation, des ruisseaux de bénédiction. Alors, Saint-Esprit, prends le contrôle de ma bouche, mets un sceau sur mes lèvres, place une garde à l'entrée de ma langue, afin que chaque mot qui sort de ma bouche soit pesé dans la balance de la grâce, soit rempli d'amour, soit chargé de vérité et d'édification, et que je ne sois pas de ceux qui détruisent par leurs propos, mais de ceux qui bâtissent, qui encouragent, qui restaurent, car dans ce monde de médisance, de critique et de calomnie, je veux être une voix différente, une voix prophétique qui proclame la vie là où il y a la mort, la réconciliation là où il y a division, la paix là où il y a haine. Oui, Seigneur, rends-moi fidèle à ce chemin de sainteté, car celui qui t'appartient doit refléter ton caractère jusque dans l'usage de ses paroles. Seigneur des armées célestes, toi qui règnes sur le ciel et la terre, je déclare ce matin que je choisis de marcher dans la voie de la justice, je choisis de tendre la main à mon prochain avec amour, je choisis de ne point faire le mal, même si on m'a fait du mal, je choisis de pardonner, même si l'offense m'a profondément marqué, car tu as dit dans ton psaume que celui qui veut demeurer dans ta présence ne jette pas l'opprobre sur son prochain, et aujourd'hui, je refuse de devenir l'instrument de l'accusateur, je refuse de prêter ma langue aux œuvres des ténèbres, je refuse de m'asseoir à la table des moqueurs, mais je me lève comme un intercesseur, comme un porteur de grâce, comme un messager de réconciliation, et je proclame que ma bouche sera une trompette de vérité, que mes lèvres seront des instruments de louange, que ma langue sera l'organe de la vie et non de la mort, et que par ma manière de parler, par ma manière d'aimer, par ma manière de pardonner, les hommes sauront que je suis ton enfant et que je t'appartiens pour l'éternité. Ô Dieu vivant, toi qui es saint et qui habites dans une lumière inaccessible, le psaume 15 nous dit encore que celui qui t'appartient méprise celui qui est méprisable, mais qu'il honore ceux qui craignent l'Éternel. Alors aujourd'hui, donne-moi le discernement de ne pas honorer ce que le monde honore, mais d'honorer ce que toi, Seigneur, tu honores, car trop souvent, les hommes élèvent ceux qui marchent dans l'orgueil, qui prospèrent dans l'injustice et qui bâtissent leur vie sur l'iniquité. Mais moi, Seigneur, ouvre mes yeux pour que je ne me laisse pas séduire par les gloires passagères de ce monde, que je ne sois pas attiré par les faux succès, que je ne cours pas après les couronnes de vanité, mais que je cherche plutôt à honorer tes serviteurs fidèles, tes enfants humbles, tes ouvriers cachés qui œuvrent dans le secret, car ceux-là sont précieux à tes yeux, et leur récompense est grande dans les cieux, et moi aussi, Seigneur, je veux être compté parmi ceux qui t'honorent, qui craignent ton nom, qui marchent dans tes voies, et qui placent leur joie non pas dans les applaudissements des hommes mais dans l'approbation de ton regard. Oui, Père, aide-moi à mépriser le péché, à mépriser la corruption, à mépriser l'orgueil, et à embrasser l'humilité, la sainteté, l'amour et la vérité qui viennent de toi. Éternel mon roi, le psaume nous révèle encore que celui qui habite dans ton sanctuaire ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice, et aujourd'hui, Seigneur, je comprends que cela signifie la fidélité, la loyauté, l'intégrité jusque dans mes engagements, car dans ce monde d'instabilité, où les hommes renient leurs paroles et trahissent leurs promesses, tu recherches des hommes et des femmes qui soient fidèles à leurs paroles, qui tiennent ferme dans leurs engagements, même si cela leur coûte, même si cela leur apporte des sacrifices, et je t'élève ma voix ce matin pour que tu me donnes la grâce de demeurer ferme, de rester constant, de ne pas être ballotté par les vents du compromis, mais de demeurer fidèle, car tu es le Dieu fidèle qui ne renie jamais son alliance, et je veux te ressembler. Éternel Dieu Tout-Puissant, toi qui règnes dans les cieux et dont le trône est établi pour toujours, ce matin je viens m'approcher de toi avec révérence, avec humilité et avec un cœur rempli de soif de ta présence, car il est écrit dans le psaume 15, « Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte, celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Et je me tiens devant toi pour déclarer que ma vie entière, mon âme et mon esprit, tout ce que je suis et tout ce que j'ai, t'appartiennent, Seigneur, et je désire ardemment être trouvé digne d'habiter dans ta tente, de demeurer sur ta montagne sainte et de marcher jour après jour dans l'intégrité, la justice et la vérité. Père éternel, en ce matin je me lève non pas avec mes propres forces mais avec la puissance du Saint-Esprit, je renonce à toute duplicité, à toute hypocrisie, à tout compromis avec le péché, je rejette tout esprit de mensonge qui voudrait souiller mes lèvres et tromper mon cœur, et je proclame que ma bouche parlera la vérité, que mes lèvres seront purifiées par ton feu, que mes paroles seront des semences de vie. Car il est écrit que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue, et moi je
choisis la vie, je choisis la vérité, je choisis l'intégrité. Seigneur, je déclare que je ne me laisserai pas entraîner dans les critiques, les calomnies, les murmures, les jugements charnels, mais ma langue sera une fontaine qui bénit, qui édifie, qui encourage et qui proclame tes merveilles. Car celui qui habite ta montagne sainte est celui qui ne fait point de mal à son semblable et qui ne jette point l'opprobre sur son prochain. Ô Père, garde mon cœur de l'amertume, purifie mon esprit de la jalousie, sanctifie mes intentions de toute convoitise, et remplis-moi de ton amour afin que je sois un artisan de paix, un canal de bénédiction, un témoin vivant de ton royaume dans ma maison, dans ma famille, dans mon Église et dans ma génération. Seigneur, je proclame ce matin que mes mains ne feront point de mal, que mes pas ne me conduiront pas sur des chemins tortueux, que mes yeux ne se nourriront pas de la convoitise, que mes oreilles ne seront pas attentives aux rumeurs, mais je marcherai dans la justice, dans la droiture et dans la sainteté, afin d'être trouvé digne devant toi. Père bien-aimé, il est écrit encore dans le psaume 15, « Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Et moi je choisis d'honorer ceux qui marchent dans la crainte de ton nom, je choisis de respecter tes serviteurs, de soutenir tes enfants, de me réjouir dans la communion des saints et de refuser les voies de l'orgueil et du mépris, car je sais que celui qui méprise ton peuple méprise toi-même. Mais celui qui honore tes enfants honore ton trône. Seigneur, je proclame que je ne me rétracterai pas si je fais un serment, même à mon préjudice, car je veux marcher dans la fidélité, je veux que mon oui soit oui et que mon non soit non, je veux être un homme, une femme de parole, je veux refléter ta fidélité dans ma génération, car toi Seigneur, tu es un Dieu qui ne ment pas, un Dieu qui ne change pas, un Dieu qui veille sur sa parole pour l'accomplir. Et je veux être ton reflet en tenant mes engagements, en honorant mes alliances et en marchant dans la vérité. Père, je proclame aussi que je ne mettrai pas mon argent à intérêt pour exploiter, je n'accepterai point de présent contre l'innocent, mais je marcherai dans l'intégrité financière, dans la justice en toutes circonstances, dans la pureté des transactions et dans la transparence, car je refuse l'esprit de Mammon, je rejette la cupidité, je détruis les chaînes de la corruption, et je déclare que mes biens, mes ressources, mes finances sont consacrées à toi, Seigneur, pour bénir, pour secourir, pour bâtir, pour soutenir ton œuvre et pour glorifier ton nom. Seigneur, fais de moi un intendant fidèle, un administrateur juste, un serviteur intègre, afin que je sois connu non pour la richesse matérielle mais pour la richesse de l'intégrité, de la fidélité et de l'amour. Ô Éternel, il est écrit, celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais, et je proclame ce matin que je ne chancellerai pas, que ma maison ne chancellera pas, que ma famille ne chancellera pas, que mon ministère ne chancellera pas, que mon appel ne chancellera pas, car je suis enraciné dans la justice, affermi dans la vérité, établi dans l'intégrité et porté par la fidélité de ton esprit. Seigneur, fais de ma vie un témoignage vivant, fais de mon cœur un autel ardent, fais de ma maison une tente de ta présence, fais de mes paroles des semences de justice, fais de mes actions une prédication silencieuse, et que tout ce que je suis glorifie ton nom. Père, en ce matin prophétique, je me tiens devant toi pour déclarer que je choisis la voie étroite, la voie de l'intégrité, la voie de la vérité, la voie de la justice, la voie de la fidélité, et je proclame que je marcherai dans ces voies tous les jours de ma vie, jusqu'à ce que je demeure éternellement dans ta présence, sur la montagne sainte de l'Éternel, car c'est là mon désir, c'est là mon appel, c'est là ma destinée, et c'est là ma joie, au nom puissant de Jésus-Christ, lui le chemin, la vérité et la vie, lui mon Seigneur, mon Sauveur et mon Roi, à qui soit la gloire, la puissance et l'honneur au siècle des siècles. Éternel, mon Dieu et mon Roi, en ce matin glorieux je viens encore devant toi avec un cœur rempli de gratitude et d'humilité, car il est écrit dans le psaume 15, « Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de présent contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais, et je proclame que je choisis d'être cet homme, cette femme qui marche dans l'intégrité financière, dans la pureté des transactions, dans la droiture des affaires, dans la justice en toutes circonstances, car toi Seigneur, tu ne prends pas plaisir à ceux qui exploitent leurs prochains, à ceux qui bâtissent leur richesse sur l'injustice, à ceux qui corrompent les innocents par des présents empoisonnés. Mais tu regardes avec faveur ceux qui gardent leurs mains pures, qui administrent fidèlement les biens que tu leur confies, et qui refusent toute forme de cupidité. Père bien-aimé, ce matin je me tiens devant ton autel pour t'offrir mes finances, pour t'offrir mes ressources, pour t'offrir mes biens, et je déclare que je ne les utiliserai pas pour opprimer, mais pour bénir, je ne les investirai pas pour corrompre, mais pour élever ton œuvre,
je ne les garderai pas pour ma gloire, mais pour ton royaume. Oui Seigneur, je rejette l'esprit de Mammon, je détruis toute convoitise charnelle, je brise les chaînes de l'avidité, et je proclame que mon argent, mes biens et mes ressources appartiennent à l'Éternel et seront utilisés pour la gloire de ton nom. Père céleste, nous te remercions pour ce moment passé dans ta présence. Que chaque auditeur ici présent soit fortifié pour marcher dans ton intégrité et ta vérité. Si tu as été touché par cette prière, abonne-toi à la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu, partage cette vidéo et invite d'autres à rejoindre cette communauté de prière. Que ton esprit continue de guider et bénir chacun d'entre nous.